Булат Буранов, Гафури районы. Булат әсәһе һәм өләсәһе менән генә яшәй. Атаһы ҡаты ауырыуҙан мәрхүм була. Атай урынына ҡалған өлкән ағаһы уға һәр саҡ таяныс. Булат Айгүзәл бейеү ансамбленең солисы. Республика һәм Рәсәй кимәлендә күп еңеүҙәргә лайыҡ. КВН командаһында ихлас шөғөлләнә. Тамыр селтәре сиктәрендә барлыҡҡа килгән Нөктә ТВ телестудияһының оҫта операторы һәм ҡораусыһы. Матур, тәрән йөкмәткеле сюжеттар, роликтар авторы ул. Хыялы телевидениела эшләү. Журила отырғанда мин шул хәдәр аптыраным, беләһегеҙме? Ошо егеттәр, ҡыҙҙарҙың уңыштарын уҡығанда мин уйлайым, быларға нисә йәш икән дип, әллә 60-70 йәш микән тим. Сөнки шул хәдәр список әйбәт, ул иҫем аҡылым китте. Шул хәҙер шатландым, шундай беҙҙең йәштәребеҙ үҫеп килгәненә. Һәм дә инде ҙур рәхмәтемде еткерәм ошо бирешмә премияһына. Гөлназ Фәритовна, һеҙгә ошо уларға ҡанат өҫтәр, бына логотипы һамаҡ ҡанатланып, бирешмәйенсә беҙҙең бирешергә бер генә хоҡуҡ юҡ. Атай-бабайҙарыбыҙ ҡеүәтле булған, беҙ ҙә шулай ҡеүәтле йәшәйек. Бирешмә, афарин. Идел Хакимов, Булат Буранов. Рәхмәт һеҙгә минең ошо сәхнәлә тороу мөмкинселегендә. Һәм шулай уҡ Тамырҙы тыуған көнө менән ҡотлайым.